Ole ama saberin kei AOP injir chop channel min lu saktu te inchunga thinlung takin kaloma comment lama khan katidik lote min shil she mia lo turin kangen tak me ucho ane bulka chantir lama comment theng katapei ka chu theng khatan chuan bansan du na roi tur khop atling ve lama kei zonu apo athing chi ber me hian kati ve tang lo chuan thiam ni ka nei don lo tizel ro ti in kei male kei ma hi kei lo in fui thin ani chu ka thian ten abikin nula chapoti ka lo post to kha khami comment na theng khat phe ka chu min nui na sai nan limpui khop meya screenshot melvin status sa man te min dil hial reng ani ka thiam lo zia ka in sha a ma se zaktur khopa chapo tur khopin thiam na ka nei lo miawa zana te hi mol pho lo wang ani a chan chu chapo na wang ani ka ti lo thei lo khovela miro pui tam tak te hi musit le nui zat lo thin te atira chuan an ni a innem nan mangin kala thiam ve em ang ti in kei nem thina ni english atel hian ka boy fo thina lam dik lo lam thel do hlek te po ka neyang imisha thiam na ka ron dil ngala I lo ting ve ngai lowang ti tu po ka nei nuala ma se ka hlimani ama ngei to chuan ziak le chiara ma ka son ka in ti ve tlat ke mani chong chia thiam chu po zia som le som lo tur po shashang lo hi abiek takin in mi support na ka ngai hle ani ti min sha sak sham turin ka ngen tak meu chu ani ole thon thu ngai thlatong o man lai hian arpui sente hi oma ram hnuaya ama in a in sak chopa chuta chuan ama chowin a om kara nilengin a in chu ti fain ati moi thina tuk tin hian thing tua tur molte char khom turin a chuak sia molte dana tur basket te takte hi a khai thina arpui omna atanga hlavak lawa chuan sihal hi a oma leinhnuai pu ka in anei ve boka chuta chuan anu ne an cheng du na chu sihal chu vervek tak ani a tuk tin hian arpui sen leng chuak amu apiang chuan ei a chawlu tuk hi a chil thli atla tua fo thina engtika emu chuan zanria atan alamangang ti aswang to a arpui mantur chuan bum na tur chi sang angai tua a ma se arpui chu a in veng zowa ala him zel ani tu khat chu sihal vervek tak chuan arpui sante chu man thei dan tur dap chuak in a in shata a alom hle a akal chwa don chuan anu hne na tuilo chuang solo kangche zan in zen ria atan arpui sante so kron hon don ani ati a ti chuan arpui sante omna lama chuan akal ta a arpui sen in omna ram ngo chu a thleng ta a arpui in lan thei na ram ngo a chuan sihal ver ther tak chu akala thingkara abiruta a arpui la chuan sihalin ave reng a en thareng ani ti po a hre lo thlamuang takin aina tang chuan aron chuaka thing fom tur chuan akal chuak ta a akongka po chu akhar lo thil lo om engma omin a hrelo vani ni danga po kongka hong huau chungin a chuak zia fowa arpui kalyam vele chuan sihal chu arpui in lampan chuan a local them meya in chunga chuan alutta ti chuan kongkhar phena abiru a arpui lo le hun chu ngoi ringin angak ran meya eng emo anga nu chuan arpui chu athing tang fam khom te nen chuan alo ho nuwa a ina chuan aron luta abai seilo tak mein ama in chung nge ya chuan sihal vervek tak nen chuan anin ma chon taran mei ani a in chunga em chuan sihal chu alo lu abai sei ngai lova ma se alo om tlat si a lo na chuan aman nga la ma se chu arpui sente chuan a thing tang da na basket chu asira a the dora a in khan chuka chuan a thlok kai ta teya chata chuan a fu a sihal chuan aron khoi padon lo ti a hria a athla po amuang hle ani sihal chuan ti thei anei talo man tumin a han ban zo thina ma se aban phateu si lo
ar in chu asang thle ani ma se tha chu atum ru hle meya si hal chuan ar in chu a chwa san du tlat lova ar chu a thlir do dowa ei achak le me si a eng chen nge kitikhian a thut theyang le eng tika emo chuan aron tum thatho thobang ti in angai to a ar puisen te chuan si hal horo hetei om reng chan tur om lo koron chuk don lo min man thei chuang lawang ati a ma se si hal vervek tak chuan kutwa ka ho atum tlat si lova arpui mandan tur chu a hisap chiama arpui sente chuan ingei tu ani hun i khoral mai ani horo aron tile a si hal vervek tak chuan lo ngoi rengro ishemeyang ati a si hal chu athowa aip chu arbom omna hnuaya chuan in hongsa in ada artlak nan ada ani ti chuan ip chu atlan hwal pap maya an tlan hwal tak mai ne kha akhosa zia chu mitlal lo lekin arpui sente chuan alo en kiawa rei om pai om lo e me a ha huna akal son meyang ti in angai to a ma se angai to swal khop mai si hal chuan arpui mandan tur angai to reng si a si hal chu chakle zwalin atlana ip chu atlan hwal tapap pap meya achak tiala arpui sente chuan si hal thil tum chu a hrethiam pareng reng lo si halin ama mei man tuma atlan kwal pap mei chu makati hle meya arpui sente chuan a phuk nak khan chuk atang chuan si hal tlan kwal pap chu a ena atlan kwal ang chuan alu alo thle kwal ve pap boka chutia si hal tlan kwal a en na lama chuan alu alo heita akho mu a fia lova ati chula khan chuka chuan atunghet thei talo abului luya atla thlatan si hal ipa chuan atla lut thoya si hal chuan athil bei seile nga chu amuta ai pa arpui tlak nu vele chuan ip chu ati phui ta mia a si hal chuan in ti thei tak hian lo ngoila ishemeyang katilo che emni ati a arpui omna ip chu apun nola an in lampanin akal puita a ip chunga arpui chu angoi kur meya chu si halkut ata tlan chwa dan chu angai to ve ngara arpui mantuma arpui in chunga atlan kwal chiam awang khan si hal chu achaw ve hle ani chun pachang alo ni a ni aron sat hle a alum boxi si hal chuan kalharsa ati to hle a kongsira thing hlim amu chuan reilote hanchol chu tha in a hria a deilema chuan a thuta a asira ip chu abula ada a abula chuan a thu chola a chaw em awangin si hal chu reilote a amu hil tameya chu hun tha chu ip chunga om arpui sente chuan alo chang ve rana ip atang chuan aron chuaka thomdim takin lung achar khoma ip chunga chuan athuna chumi hnu chuan a in lama a hoda wanga amut thil hlana thil thleng ta kha shehek lo si hal ron thang har le chuan phur takin ip chu apule nala ring hlel na chate po nei lovin an in lam apan tanal nala arpui sente chu karin ain arit te mai zan ria cho tui tak kan nei do ne ti in angai to a hlima anui vara an in avathlenga si hal chuan anu a awa kanu arpui sente kha ke ipa hian karon puho ania tui chu ilo chuang sowem ati a anu chuan ka fapa ka chuang so to e ati a ar sa e chak to chuan a hmui alia hlupa si hal chuan a ip chung ami chu tui chuan sawa chuan a bun bor a arpui sente nilovin aya lungtum te alo om ta zok si a lungtum chu tui sawa chuan azuk labor a tui chu aper chuaya aliama tui so chuan si hal nu fa chu aper hu hlup maya reilo te a an thi phata ani arpui sente chuan a in a thleng le to a si har vervek ka chu amule ta ngai lo ani chuta chin chu thlawang tak le lim takin a om le thei ta ani top le ta next sami tur min lo ngai thak sak le
treu turin ka som nga le chu klame